dimatiin, nguburnya di mana nguburnya? Ntar gua pakai nih mesin kalau mati. Kenapa sih? Ada mau ngasih pertanyaan. Kayak guru ngasih pertanyaan, orang ngasih beras zaman sekarang susah. Ngasih pertanyaan. Pertanyaan apa? Motor yang kencang apanya? Pertanyaan enggak aja. Yang pasti mah yang kenceng tuh motor gasnya. Salah. Larinya, Salah. Spionnya. Salah. Apa dong yang kenceng motor? Yang kencang bautnya. Sama juga tahu. Nenek-nenek lagi nyiri juga sambil naik gunung tahu. Tuh kan? Ah, lu sih, ah. Kenapa itu motor bisa berhenti? Kenapa? Gara-gara ada rem. Salah. Bener.